C'est un pharmacien qui, en arrivant au travail vers les 11 heures, voit un gars debout, l'air crispé, se tenant d'une main près de la porte sur le mur extérieur. Le pharmacien demande à sa charmante employée « C'est quoi l'affaire avec le gars dehors ?» Elle lui répond « À l'ouverture ce matin, le gars est venu acheter du sirop pour la toux, mais je n'en ai pas trouvé. Alors, je lui ai vendu une bouteille de laxatif et le gars l'a bu sur place. » Le pharmacien choqué hurle « Tu ne peux pas soigner une toux avec du laxatif !» La jolie employée répond d'une voix douce « Bien sûr que si, on peut. Regardez, maintenant il n'ose plus tousser. »